1, 2, 0 2, 0 3, 1 3, 2, 0 4, 1 4, 1 5, 1 5, 1 5, 1 5, 1 6, 1 6, 1 7, 1 8, 1 7, 1 7, 2, 0 8, 2, 0 8, 2, 0 8, 2, 0 9, 1 9, 1 9, 1 10, 1 11, 1 Sì, vabbè Sei pari Siete sei? No Sì, vabbè Sì, vabbè Sì, vabbè Sì, vabbè